Всем привет! Сегодня снова прекрасная погода. Мы решили пойти в бассейн, покупаться. Ой, давно мы не купались, я, по крайней мере, потому что не было как-то времени, ну и желания, скорее всего. Сегодня что-то мы решили пойти в бассейн. Вот, думаю, все будет круто. В общем, мы покупались. Блин, конечно, очень круто в бассейне. Ну, было бы еще круче на море, но я не знаю, попадем мы туда сегодня или нет. Посмотрим, как будет по времени вообще. Ой, конечно, мышцы немножко забились, потому что очень давно не плавала. Вообще забыла практически, как это делать. Но вспомнила быстро, и вообще все было так круто. В общем, мы решили сегодня по максимуму активности попробовать. Вот мы пришли в теннис поиграть. Никто не умеет, но будет весело попробовать. I wanna follow where she goes. I think about her and she knows it. I wanna let it take control. Cause every time that she gets close, yeah, she pulls me in enough to keep me guessing. And maybe I should stop and start confessing. Confessing, yeah. Oh, I've been shaking. I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. Manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back. There's nothing holding me back. Holding me back. She says that she's never afraid. Just picture everybody naked. She really doesn't like to wait. Not really into hesitation. Pulls me in enough to keep me guessing. Oh, and maybe I should stop and start confessing. Confessing, yeah. Oh, I've been shaking. I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. Manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back. Мы наигрались, конечно. У меня теперь новый головной убор, смотрите. Мне идет. Пойдем немножко отдохнем и будем думать, что нам дальше делать. После долгих размышлений и отдыха после тенниса мы решили прийти на море. Вот, сейчас пойдем ножки помочь. 지워내고 깊은 밤이 삼키기 전에 빛을 따라 너에게로 사라진 날 또 다른 I 널 찾아 1분 1초 원한다면 시간의 끝까지 숨어있는 널 찾아가 기다리면 볼 수 있어 시린 바람에 흔들린 마음도 눈 떠보면 우리 사이가 더 가까이 시간이 멈추고 나면 함께 할 테니 얼마 남지 않아 시작된 카운트다운 나와 어디에도 없는 그곳으로 데리러 갈게 안개 속에서 기다려줄래 날 찾아 헤매다 난 사라진 시간 틈 속에서 find you 사라지래도 다시 피어나 흩어가던 네 목소리 닿으면 다시 새로운 날이 내게로 와 시간이 서둘러 지나길 빛나지 우리의 만남 매일 돌아보면 뱃살 감았던 눈을 뜰 때 그 순간 눈앞에 펼쳐져 끝까지 잠깐 잠에 들어 지워져 버린 기억 기지개 켜고 다시 돌이켜보면 지나쳐 사라지고 또 새로운 시간이 흘러가
что, погуляли мы по побережью, помочили ножки, промокли немножко, ну, зато счастливые. Сейчас пойдем в отель и дальше будем развлекаться. Активный отдых продолжается. Окультуриваемся в бильярде. А за окном вот такой вид. Потому что бильярд на 8 этаже. Высоковато, зато какие красоты открываются. Вот такой у нас сегодня царский ужин после хорошего активного дня. At the end I'm pulled away. Chance is gone. Is it gravity or ocean wind that always bring me back? Wanting you. Let's be true. Going back and forth and reaching for the place I know that seems so far. Where you put your arms around my heart and keep me warm all through the night. It's not gravity or ocean wind that always bring me back. Wanting you. I'll be true. It's just you. Всем приветик! Сегодня мы уезжаем из прекрасного города Сочи. Вот, ну, мы приехали погулять, потому что у нас еще много времени. Уже живописно, мы только зашли. Сейчас тоже будет много чего красивого. Feeling my love 이젠 안녕 and I'm free falling. 별들아 모두 편히 차렴 till I be calling. No matter where I go 여긴 no home. 두려워도 난 다 아래로 난 never let my love. 따사로운 매일매일 같은 계절 소녀는 잘 나지 않아. 잠들지도 않는 태양의 입맞춤 도 별을 보지 않아. My paradise is full of lies. 외면하고 싶었어 난. 내 마지막 피난처 말했어 at least fly in. It's the end, it's true. Never let my love 이젠 안녕 and I'm free falling. 별들아 모두 편히 차렴 till I be calling. No matter where I go 여긴 no home. 두려워도 난 다 아래로 난 never let my love falling.
마지막인 산을 건널게 My Peter Pan 허공위를 달려서 땅을 향해 전속력 Time to fall, it's time Never let my love 이젠 안녕 And I'm free falling 별들아 모두 편히 자렴 Till I be calling No matter where I go 여긴 no home 두려워도 난 더 아래로 그냥 never let my love falling falling 그냥 never let my love Мы сейчас были на рынке, купили вкусностей, чурчхелы купили, собственно, за этим как бы я и была на рынке. Сейчас мы решили напоследок еще к морю прийти, кинулись там монетки, все ритуалы провести, чтобы еще раз обязательно вернуться сюда. Пока Сочи, пока море. Встретимся уже на вокзале. Всем привет! Мы уже едем в поезде. Мы уже тронулись. Через 23 или сколько там часов мы будем в Москве. Так что до встречи в Москве, получается. Ну что ж, друзья, вот я уже и дома, мы приехали, все хорошо. Очень рада, что эта поездка состоялась, потому что очень долго не была на море. Хотела отдохнуть, отвлечься от каких-то своих дел, забот, выйти из своей зоны комфорта, можно сказать, приехать еще в более комфортную зону. Вот, я не забуду эту поездку, она всегда будет со мной и на ютубе, и не только, и вот здесь, в сердечке, везде, всегда. Обязательно еще раз приеду в Сочи, побываю в других, не таких же красивых местах, интересных. Пока будем учиться, работать. До встречи в новом влоге.